Tuan Guru Haji Ahmad Barabai, ayah nagara, abahnya Guru Bakhit. Sidin, masya Allah, wali nang pangkatnya luar biasa. Sidin bila dulu mulai Nagara ka Barabai, jar guru ulun ngisahi, besepida sidin. Mulai Nagara ka Barabai besepida, khatam Al-Quran sahatam. Besepida. Ada kita raun behunda, ya Allah, hafal. Nih rumah si Aloh di sini. Nah, rumah si Anu di sini. Hafal, warung di sini, ya kah? Nih warung nih acilnya balu. Nah, ya kah? Hafal. Itu menyinggihin itu aja. Allahu Akbar. Di sini wadinya nyaman. Ya kah? Ini orang ambil mengujak. Sidin amalan abahnya Guru Bakhit yang dikenal dengan sebutan Ayah Nagara. Sidin sehari khatam Al-Quran. Sehari khatam baca Quran. Karamat sidin, masya Allah, banyak. Karamat sidin itu banyak. Di antara karamat sidin tuh, Rahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina ni'matal imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dzurriyyatihil kiram, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahi, la haula wa la quwwata illa billahi, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat, serta segenap panitia Majlis Masjid Haji Bukti yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus guru-guru kita, Ayahanda Guru Talha, Kai Penghulu, Guru Sarwani, Guru Arifin, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluargaan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik, dan inayahnya sehingga kita bisa kembali berhadir beriktikaf di masjid yang mulia, yang penuh dengan keberkahan ini untuk sama-sama menunaikan kewajiban kita menuntut ilmu agama. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, zuriat beliau sampai hari kiamah, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun membaca kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian barataan. Jikalau nantinya dalam penyampaian ulun, tingkah laku ulun, perilaku ulun ada yang kurang berkenan di hati sampian, jadi berilaan barataan zahiran wa batinan, dunia wal akhirah. Menyambung daripada pelajaran kita minggu tadi tentang ibunda Nabi yang menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Halimatus Sa'diyah setelah mama sidin, yang kedua, maaf, yang pertama Suwaibatul Aslamiyah, kemudian Halimatus Sa'diyah. Dari dua nama ini sudah menggambarakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau datang membawa Suwaibah ay thawabun. Nabi ini diutus oleh Allah agar umat sidin banyak mendapatkan pahala dari amal ibadah nang digawi. Alhamdulillah, kita malam ini Kita duduk di masigit ini sejam. Sejam pian duduk. Itu sama pahalanya setahun puasa setahunan. Malam tahajud bemamalaman kada bagaguringan, sangguplah pian? Umanya. Kada, hen. Nang datang bulan-bulan puasa tadi sudah kadi kada. Kada sama sakali. Ayo, puasa anam berapa hari lagi? 6 hari lagi. Ya kah? Anu guru ai ja pangantin banyak. Ayo ai. Empat saruan tarus sidin. Nah, puasa satahunan sejam kita duduk di sini. Ini sudah kah sajam? Belum. Berarti bila sajam kita bulikan ya. Habis itu pulangan satu ketika kita duduk di majelis ilmu nih, pahalanya nih, istimewanya pahala bagi umat Rasulullah tudha'af, dilipat gandaakan. Kita nih, kita umur handap-handap. Bandingakan nabi-nabi nang lain. Nabi Nuh sampai 950, parak 1000 umur. 1000 tahun. Ayo, jaka kita beumur jangan 1000, 200 tahun gin urang muyak dah melihat. Urang muyak dah melihat 200 tahun ja. Ya kah? Tapi anehnya, abah ulun banyak menakuni nang tuha-tuha ngitu, pian berapa umur? Saanu ja. Ditakuni oleh abah. Merasalah sudah pian muyak hidup ja? Kada ja sidin. Asa lawas lah hidup. Kada ja sidin. Asa anum lagi aku ja sidin. Aku ja sidin mulai atas tu 65 tahun ja sidin. Mun di bawah pusat tu ja sidin asa 15 ai. Allahu Akbar. Han, sidin gagah lagi. Ada jua kai, sehat banar sidin, sehat banar. Kai jar urang, napa? Ada kolesterol lah? Kadada aku ja sidin. Asam urat pang? Kadada ja sidin. Hah. Anu jantung pang? Kada papa aku sidin, baruku aja aku paul-paul ja sidin. Hah. Paru-paru pang? Kaitu pang aku bahinak ja sidin. Mah pang ada, gancang haja aku makan ja sidin. Hah. Nang di bawah pang bakangkook saban subuh ja sidin. Ujar kai tadi. Hah? Ibat banar. Mata pang? Ya kada bakacamata aku ja sidin. Ngapa kai amalan pian jadi kada bapanyakitan? Sebuting ja amalanku ja sidin. Napa? Jangan bapariksa. Amalannya jangan bapariksa. Ya ni mati mandagum rajin, kajut mati nini. Allahu Akbar. Ada-ada ja kai leh. Ibat jua ya. Allah, Allah, Allah. Kita ni handap-handap umur tuh, ya kah? Tapi Allah beri belipat ganda. Saban bulan Ramadan, Lailatul Qadar turun. Khairun min alfi syahr. Berapa? Kurang lebih 80 berapa tahun kusurnya? 82 tahun 4 bulan. Bila tasalah kali ha surangan. Pokoknya pian bilanya sebulanan taraweh, sebulanan tahajud, sebulanan sahur, sebulanan ada nang dibaca di tengah malam tu, berarti pian betamu ja lawan Lailatul Qadar. Cuman kada melihat. Nah, cuman kada melihat. Tahun tadi Ramadan ini insya Allah mun kada salah 25 turun Lailatul Qadar. Allah, Allah, Allah. Allah lipat gandaakan. Karena sawabun, pahala itu Allah lebih-lebihakan bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duduk di majelis ilmu, sebiji paluhan, bepaluhan sidin. Allah bangunakan sebuah rumah di surga. Han, kayapa? Aku kam ja sidin tapaluh ka bawah-bawah nah humbaba ja sidin. Maka paikal kalah humbaba ja sidin. Mun kaya itu guru ai ja matii kipas angin. Ya kah? Banyak paluhannya. Banyak jua rumah di surga. Kalau pian sudah baisian rumah di surga, mau kada mau pian kena mailangi ka surga, ya kah? Mau pang urang baisian rumah kada bisa menjinguk, ya kah? Pasti kan pian nukar rumah di Banjar, pasti pian mailangi situ, ya kah? Nah, kita sudah baisian rumah di surga, insya Allah taka surga kena. Barang ai ka naraka kah dulu menginap. Tapi sudah ada membuking rumah di surga, ya kalo. Maka sebuah rumah di surga nito kalah istana-istana nang ada di dunia. Bujuran. Bujuran. Maka rumah di surga, istana di surga tu kada kawa dikisahkan lagi. Kan sudah ulun kisahi, ada walinya Allah Ta'ala, sidin hidup miskin. Makan tunggal suapan, bahinak tunggal kalian, bajalan tunggal lingkangan. Miskin sidin. Nang bini baucap, "Oi lakiku." Nah, bahasa kita nih. Pian kan wali Allah, doa mustajab. Berdoa pang lawan Allah Ta'ala sakira kita sugih. Ni napa nah? BLT kada dapat. Urang bazakat limpat. Urang babagi paket sembako kada sawat. Sembako kada sawat. Hah? Mantri tabung gas habis. Malalangit buntus. Tamburu talus. Bahuma tinggalam. Manyatrung katingkulup. Allahu Akbar. Ujar nang bini, "Berdoa pang maka pian walinya Allah Ta'ala." Han, nang ngaran lalakian tu mun dibujuk bebinian lamah jua pian. Nya ada nang lamah, ada nang karas. Akhirnya berdoalah sidin, "Ya Allah, ulun minta sugih." Allah kabulakan. Sugih ini wali, himung nang bini. Nah, kawa nukar amas 950 sagram. Ulun rancak bejual. Hari ini 93 aja bejual. Allahu Akbar. Imbah itu sugih, guring nih urang wali nyaman lah. Tilam urang sugih lawan tilam urang kan belain. Anyo-anyo. Anyo-anyo. Kesian urang nang memberi maras sudah tilamnya tipis. Bepampijit ha pulangan. Beri maras. Janak guring sidin anyo-anyo, anyo-anyo. Janak guring. Urang wali tu guring beudu urang. Tamimpi masuk surga. Tamimpi masuk surga. Masuk ke istana. Baya masuk ke istana sidin tadi, cangang ke atas. "Ya Allah, kenapa istana ulun tu beluang hatapnya sebuting?" Bahasa kita salambar multirup. Ini bahasa kita nih, multirup tu salambar beluang. "Kenapa ya Allah tu beluang istana ulun ni?" Lalu dijawab oleh Allah dalam mimpi tadi, "Inilah nikmat surga nang kukirim bedahulu ke dunia, nang ikam minta sugih." Hatapnya hanya sebuting. Ya Allah, sadih inya melihat beluang tadi. Bangun, taungut sidin. "Ya Allah, miskinakan ulun pulangan. Ulun bulikakan ya Allah kasugihan nang ada ni ya Allah." Han, kenapa? Ulun pingin kaya di akhirat haja. Saibar sebuting multirup nitu haja beluang. Saking nikmatnya di dalam surga itu. Akhirnya miskin lagi. Han, jadi nang mana nang Allah Ta'ala takdirkan hidup seada-adanya, insya Allah mun ridha bagus haja. Nang sugih pang, alhamdulillah jua. Kaya apa sekira kesugihan tadi membantu agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala yang Allah Ta'ala berikan banyak. Nang jarang urang manggawi. Coba ulun batakun. Bila membaca Qul huwallahu ahad tiga kali, itu sama pahalanya sekhatam Al-Quran. Dintu kalo? Pian sangguplah sahari sahatam baca Quran? Guru ulun mahapal Quran, sidin sehari, sidin membaca sahatam tu 3 jam. Tuntung. Sahatam 3 jam. Kita sajuz setengah jam. Mun nang lanjar, Guru Sarwani kan hafal Quran nih. Sajuz berapa, Guru, pian baca? Kalau ulun 20 menit baancap, pian berapa? 15 menit, berarti itu ancap banar ya kalo. Kurang lebih ya kalo. Nang baca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Nah, amun kita kada kawa ngerti. Nah, itu. Apa nih tuh? Kaya urang bemamai. Jar urang bahari bebuku beruas, Kai lah. Kai, pian berapa, Kai, standarnya, Kai? Qari. 20 menit jar Kai. Guru berapa, Guru? Sajuz, Guru? Guru. 20 menit. 20 menit nang santai tah. Ulun bahari bilanya bahunda ke Hamuntai itu sakali mara tuntung dua juz baca. Bulik pulang dua juz, jadi bakandaraan pulang bulik Hamuntai itu empat juz bulihi. Karena ulun bahilim. Jadi urang kada tahu muntung ulun kurimit-kurimit. Ya kah? Nah. Allahu Akbar. Kita baca Qul huwallahu ahad itu tiga kali, sama pahalanya sehatam Al-Quran. Nah, kalau membaca Qul a'udzu birabbil falaq itu empat kali, sama pahalanya sehatam Al-Quran. Alangkah bagusnya bila menggawi sembahyang sunat, rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun tu pian ulang empat kali, sehatam Quran. Rakaat keduanya Qul huwallahu ahad tiga kali. Jadi dua rakaat pian dapat pahala dua khatam Al-Quranul Karim. Insya Allah nang hadir ini hafal berataan dua qul ini. Ya kalo? Qul ya, qul huwallah. Ya kah? Ya kah kada kah? Hafal berataan. Mun kada hafal, hafali. Mun kada hafal, bebuku. Tulis di muka ganal-ganal. Nah. Baca. Jangan supan. Karena membaca melihat tu lebih ganal pahalanya daripada nang bahapal. Nah. Allah, kan pahalanya dua kali khatam Al-Quran. Tuan Guru Haji Ahmad Barabai, ayah Nagara, abahnya Guru Bakhit. Sidin, masya Allah, wali nang pangkatnya luar biasa. Sidin bila dulu mulai Nagara ka Barabai, jar guru ulun ngisahi, besepida sidin. Mulai Nagara ka Barabai besepida, khatam Al-Quran sahatam. Besepida. Ada kita raun behunda, ya Allah, hafal. Nih rumah si Aloh di sini. Nah, rumah si Anu di sini. Hafal, warung di sini, ya kah? Nih warung nih acilnya balu. Nah, ya kalo, hafal. Itu menyinggahi itu ja. Allahu Akbar. Di sini wadinya nyaman. Ya kah? Ini orang ambil mengujak. Sidin amalan abahnya Guru Bakhit yang dikenal dengan sebutan Ayah Nagara. Sidin sehari khatam Al-Quran. Sehari khatam baca Quran. Karamat sidin, masya Allah, banyak. Karamat sidin tuh banyak. Di antara karamat sidin tuh, sidin rancak batamu lawan Rasulullah yaqazatan. Nah, bahadapan nang kini. Maka bila wali sudah mampu yaqzatan dengan Rasulullah, itu faqad syahida bil iman, wali yang sangat luar biasa. Apiknya sidin, ampun maaf. Bailang sidin ke rumah Ayah Muallim Suni, kemanakan sidin. Ayah Muallim Suni bailang, bailang. Saban kalian bailang ke rumah Ayah Muallim Suni, Tuan Guru Haji Ahmad ni baucap, "Suni," jar sidin, "kam bila manyurungi aku, jangan manyurungi banyu teh. Jangan manyurungi banyu teh." Napa? Banyu putih haja. Saban kalian nang kaya itu. Penasaran aja Muallim nih, penasaran. Ayah, napa pian bila bailang ka rumah ulun kada hakun minum banyu teh? Takurihing ai sidin. Aku ni Suni ai baapik ja, jar sidin. Ikam tu, jar sidin, bagawi, ikam tu jadi pangulu, jar sidin. Dan ikam dapat gajih dari pemerintah, jar sidin. Aku kada handak, aku takutan kalu pina duit dari pemerintah tadi, jar sidin, ikam tukarakan ke teh, ikam tukarakan ke gula, ikam surungi lawan aku, aku takinum. Allahu Akbar. Kada hakun nang makan duit nang kaitu, padahal tu duit halal. Cuman kada hakun. Kita duitnya nang bukah. Ya kalo? Ya kah kada kah? Kan tu duit halalnya lah, ya kah? Tapi sidin apiknya luar biasa. Han, sampai demikian sidin menjaga, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pantas ja sidin tu disayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, begelar ayah nagara, alimnya luar biasa, sanad ilmunya masya Allah, kasyaf pulang. Bahkan dari murid-murid khusus Ayahanda Guru Bakhit, nah, mangisahakan. Di antaranya kalau kada salah khilaf Guru Saubari lah, ya. Nah. Allahu Akbar. Ketika bini sidin kada datang bulan lagi. Kan rata-rata bila bebinian kada datang bulan tu maulah betianan. Maulah? Mau kah kada kah? Cubai pang. Bahasanya apa? Expired. Ya kan? Lalu ayah nagara ini betamu lawan Rasulullah yaqzatan wa musafahatan. Lalu sidin diludahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imbah diludahi Nabi, imbah diludahi Nabi, disuruh oleh Rasulullah manggauli bini sidin. Yang wallahu a'lam dari hasil itu hamillah bini sidin dan melahirkan Ayahanda Guru Bakhit. Nah, toh, ini hanya murid-murid khusus yang diceritakan kaitah yang demikian. Lahirlah Guru Bakhit. Allah, Allah, Allah. Hen, kada kapinginkah kita nang kaya sidin-sidin itu nah, lawan Rasulullah nyaman betamu, ya kah? Allah, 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 Allah. Itu hanya sebahagian lah, masih banyak. Jadi pahala ini bertebaran. Suwaibatul Aslamiyah, ay al-Islamiyah sawabun, pahala yang menyelamatkan, membawa kedamaian, membawa keberuntungan. Kalau orang tadi banyak baisian pahala, maka nyamanlah hidupnya. Sebaliknya, kalau banyak baisian dosa, maka sengsaralah hidupnya. Ya, jar urang bahari, sial. Nah, nang maulah hidup kita sial ni sebuting ja. Sebuting ja nang banyak tagawi lah. Satu kali kita melihat aurat bebinian atau lalakian nang bukan muhrim kita, 41 hari, 41 malam kita sial haja. Han. Sekali ja. Apalagi hari-hari. Allahu Akbar, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Imam Syafi'i, "Syakautu ila Waqi'i su'a hifzi fa arsyadani bi an atrukal ma'asi." Aku, jar Imam Syafi'i, pernah mengadu kepada Imam Waqi'. Kubur Imam Syafi'i lawan kubur Imam Waqi' ni betatai di Mesir tu. Tatai. Guru lawan murid. Imam Syafi'i itu sidin saking cerdasnya, bila membaca kitab nang sebelah ni tutukupi sidin, Sebelah tukupi, sebelah sekali cangang langsung hafal. Saking sidin pintarnya nih. Nih, ini kitab nih, tukupi sidin sebelah sini nah. Baca sekali hafal langsung sebelahan nih. Tukup pulang sebelah nih, baca pulang hafal pulang. Langsung tuh cerdasnya sidin nih. Kenapa pada saat itu sidin mahapal lima kali sidin ulangi hanyar hafal? Padahal tuh kan sudah bagus ya kalo lima kali maulang hafal. Ini kenapa sampai lima kali jar sidin? Rajin sekali ja sekali baca langsung hafal. Lalu bakisah lawan paguruan Imam Waqi'. Kenapa? Lalu Imam Waqi' manyuruh sidin meninggalkan maksiat. Apa gerangan dosa nang sidin gawi di saat itu? Satu ja. Ketika sidin bejalan kada sengaja taitihi jariji babinian. Cuman jariji, kada badahara pulangan. Lalu kaya apa nang kita ni badahara? Kada sing pajahan. Maka bukan hanya jariji. Allah Akbar. Cuman itu sampai lima kali sidin mahupang. Fa innal ilma nur wa nurullahi la yuhda lil asi. Ilmu itu nur, nur tadi kada dijulung oleh Allah bagi orang nang mengerjakan maksiat. Taungut ulun mendangar kisahnya. Karena waktu ulun umrah itu yang membimbing umrahnya mahasiswa dari Mesir. Mahasiswa dari Mesir, dari Al-Azhar. Allah, Allah. Mudahan dosa kita diampuni oleh Allah. Nah, nang ngaran kita lah, yang ngarannya manusia banyak ai dosa, banyak salah khilaf. Nah, ini untungnya orang nang digibah orang, orang nang dipitnah orang, orang nang diulah pamandiran, duduk-dudukan tu bepandiran. Kenapa lih Bapa Jaka lih kada maambili lagi moto ka majelis? Saku Bapa Jaka bangkrut. Nah, ada tu nang nyambat nang kaitu, tahu ulun urangnya, muntungnya gin pinandu. Mudahan nang menyambati ulun sugihan berataan. Baik didoakan sidin sugih, iya kalo. Maka itu kita sambati ja berataan. Amin. Kan sudah ulun padahi kalo alasannya napa. Nya diambili tasalah, ulun maambili tasalah jua. Salah jua anu kahandakan hibak majelis ja diambili. Kada diambili tasalah jua. Sudah ulun jelasakan lo minggu tadi, ya kah? Kena bisa ai pulangan, ya kalo. Nah, ini lagi musim panas, beda dingin ai hulu, ya kah? Ha, musim panas ni beda dingin ai hulu, ya kah? Alhamdulillah, doakan ulun. Ulun dibujuk hari-hari untuk calon anggota DPRD, sudah ulun tulak. Alhamdulillah, selamat sudah sebuting, dah selamat. Sebuting lagi, sebuting lagi. Allah, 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 Allah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Biar aja yang lain banyak aja kan, ya kalo orang handak jadi anggota DPRD yang lain banyak aja. Ulun calon kada calon anggota dewan, ulun pasti duduk. Napang? Iya kalo. Ai bujuran jua. Ulun calon kah kada kah jadi anggota dewan, ulun pasti duduk. Iya kalo. Nah, mun sudah duduk nih to, ngapa lagi mencari bangko? Udah, ya kah? Allah, Allah. Ini sedikit bekisah aja, ya kalo. Karena di luar sana lain pamandirannya, ini itu, itu ini. Ya kaitu pang nang ngarannya dunia, udah ya kalo. Nang ngarannya dunia tu bulat, nya beputar. Nah, putar. Kamana urang menyipak bal tu nah, bula nih tu. Inya disipak urang ka kiri taka kiri, sipak urang ka kanan ka kanan, kadang maanjul, kadang nang menyipak nih salah sipak. Ya kah? Imbah itu kadada nang menyipak, angin nang meniup. Tu gin ngarannya bula. Tapi alhamdulillah, barakat digibah orang kaya itu, barakat dipandiri orang pandir nang kaya itu, nah, dusa kita habis. Ulun guring nah, guring. Nang manyambati tu mahaji, alhamdulillah dapat pahala haji ulun. Ya kalo? Hah, ya kah? Kada lapah kalo. Ulun guring, nang manyambat tu puasa anam, dapat pahala puasa anam ulun. Hah, nyaman. Baik guring. Ya kah? Nah, jadi Allah, Allah, itulah hikmah pulangan pahala tadi ditransfer orang hari-hari. Makanya syarat orang jadi wali itu minimal 41 ikung nang manyambati, nang mamusuh, nang manggibahi, nang mampitnahi, dan nang manyakiti. Itu minimal 41 ikung. Pian tu nah. Nah, Pangulu Ipin, handak jadi wali, suruh duduk sini. Suruh manampar 41 ikung. Pang, pang, pang. Insya Allah pasti bincul. Jadi bila Pangulu Ipin ini sabar nah. Pak, sakali tampar urang, bari duit 5.000 Pangulu Ipin. Nah, ya kalo. Sampai 41 ikung jadi wali ngitu. Wali satumat. Satumat itu pang dah. Bila kawa istiqomah, ya kah? Kita itu kan sudah sunnatullah. Kan orang belajar tauhid nang kaya itu, nang dikejar pahala. Jadi pahala nang manampar dasan Pangulu Ipin, dusa Pangulu Ipin dasan nang manampar. Kita. Nah, makanya barataan nabi-nabi Allah, rasul-rasul Allah, wali-wali Allah demikian. Demikian. Karena itu sudah ketetapan dari Allah. Nah, makanya setelah Suwaibatul Aslamiyah, nang manyusui Rasulullah tu Halimatus Sa'diyah. Halim, ay halimun fauqas sabar. Hilim ni sifat nabi-nabi Allah. Sifat Rasulullah hilim, sangat penyabar. Mana penyabarnya Rasulullah? Lihat. Sabarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sidin dilimpar di Taif. Taif tuh. Kan bila orang umrah ziarah ke kota Taif. Taif ini dingin, kota perkebunan. Di sana ada sumangka. Belain pian sumangka sana lawan sumangka sini balangnya. Sumangka Arab taganal. Ini kalah. Balangnya taputih. Nya bapanas tarus nama. Nah, napa nah sidin tadi dilimpar sampai Nabi berdarah-darah. Ya kah? Sampai berdarah Nabi. Gara-gara napa? Gara-gara fitnahan. Ada orang menurut riwayat nang mahabarakan nih, kena Muhammad datanglah, ayo usir, jangan sampai Muhammad masuk kota Taif nih, bagana di Taif nih. Kenapa? Karena dia akan memecah belah, memisah ayah dengan ibunya, anak dengan orang tuanya, saudara dengan saudarinya, bini lawan lakinya bisa tapisah. Ini sudah terjadi di kota Mekah. Jangan sampai Muhammad masuk. Ini kan fitnah. Itu kan gibah dan lain-lain. Akhirnya berkumpullah orang-orang Taif, termasuk orang-orang nang kada pintar tu, membawa batu, tawakinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai berdarah. Malaikat datang. Jibril datang, malaikat penunggu gunung datang. "Ya Rasulullah, napa nah? Angkatkah gunung ini? Hampaskah kota Taif ini?" Apa jawaban Rasulullah? "Jangan, wahai Jibril. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Jangan. Ya Allah, beri petunjuk kaumku, inya kada tahu, ya Allah. Berkah doanya Rasulullah, sekarang Taif tu muslim barataan. Berkat doanya. Caka kita ditawari nang kaya itu. Kita disambati urang, tawaki urang. Jibril datang. Napa? Hampas Jibril, hampas, hampas. Caka kita. Hah. Mun kita baisian nang kaya ini, habis urang nagara pian. Habis urang nagara. Mendangar, anu, jar Jibril datang, Jibril misalnya, misalnya nih, Pangulu Ipin, napa? Tuh ada nyambati pian, hi, bangkakakan parutnya, bangkak parut urang. Nang kaya ini kada bamanusia, mati barataan urang. Ini pernah di zaman Nabi Ibrahim bari kita. Iya, nang ditagur Allah Ta'ala. Mun kaya itu Ibrahim ai, King doakan mati, mati, mati orang, habis umat kok. Ya kah? Han, ya Rasulullah, lihat hilimnya, cakanya kita nang itu kada tahan sekolah. Jibril manawari. Makanya di zaman sekarang nih banyak ditemukan kota-kota bawah tanah nang ratusan meter, bahkan sampai berkilo-kilometer ditemukan kota-kota nang ada di bawah tanah. Menurut sejarah, itulah kota-kota yang Allah Ta'ala tenggelamkan karena mereka ketulahan durhaka dengan nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak. Nang kita khawatirakan tuh sebuting. Kita kan kada tahu. Kita kada tahu, siapa tahu Guru Talhah ni wali sidin. Kai Penghulu wali, Guru Sarwani wali, misal. Penghulu Ipin wali, kaum masigit wali. Hah, kada tahu, kada tahu di higa kita tuh wali. Kan bila satu majelis tuh nah ada 40 orang, seikung diangkat oleh Allah jadi waliul majelis. Bila orangnya 80 berarti dua nang wali. Bila kali pulang 120, tiga nang jadi wali pada saat itu. Waliul majelis, bulik pada majelis, ampihnya jadi wali. Ninganya wali-walian. Ai bujuran jua. Ni waliul majelis ngarannya. Waliul majelis. Nah, kada tahu siapa nih nang malam ini, berapa ikung orangnya nah. Ha? Sako aku jar sidin, aku, sako aku jar sidin. Biasa ai. Lah, makanya kan kita banyak berdoa di situ. Kada tahu kita, musiah kita tagibah sidin, tasambat sidin. Nah, tadi nah, musiah sidin mbah bulik di majelis tuh diangkat oleh Allah waliul majelis, bulik sidin. Aku jar sidin malam isuk malam Jumat, aku turun pulang jar sidin kanu bapajaka ke masigit kena jar sidin. Kena malam Sabtu, aku turun pulang ke masigit sidin pembacaan. Kena malam Minggu, turun pulang aku jar sidin. Niat nang kaya itu, Allah Ta'ala sayang, Allah angkat sidin jadi wali. Pang kita tasambati sidin. Ha, nang khawatirnya napa? Mati su'ul khatimah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kenapa? Bila menyakiti kekasihnya Allah, berarti menyatakan perang dengan Allah. Kalau kita berperang lawan Allah, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Au kama. Berarti kita berperang lawan Allah Ta'ala. Mun kita perang lawan Allah Ta'ala, siapa nang manang? Hah? Melawan Tuhan siapa nang menang? Allahu Akbar. Itu nang kita khawatirakan. Maka Nabi ini hilim, barakat hilimnya Rasulullah. Belum lagi Rasulullah tadi, sidin ada orang fakir miskin, sidin beri makani, sidin suapi, malah menyambati. Belum lagi nang kaitu. Hilim nih. Sabar itu sudah berat, apalagi hilim. Sabar tuh kaya apa? Kategori sabar tuh nah. Pak, kita tuh disakiti orang, hati ini dingin, kada panas. Kada panas, muntung kada bemamai, tuh sabar. Amun kita disambati orang, membalas, ikam ja cakanya aku kada sabar, ikam sudah habis ikam nih ja. Ku matii ikam ja, ku pukuli, tapi aku banar sabar, tapi bemamai. Bemamai. Itu ngarannya kada sabar. Anak membawa piring pacah. Uma nah, kaya ikam untung baisian kawitan nang kaya aku ni panyabar nah. Cakaya kada sabar ikam tu kujinjit ikam nak ai. 3 jam bemamai haja. Itu ngarannya kada sabar. Kada sabar. Nang ngaran sabar ni ampun maaf. Misalnya ampun maaf nih. Kita ni pak ditampar orang. Mampu kita membalas. Awak ganal kita. Kuat-kuat kita. Jagau-jagau kita. Kawa kita membalas. Tapi sabar. Kada membalas. Itu ngarannya sabar. Mun kita awak halus, lamah, nang manampar ganal awaknya, bepistol pulang, pak ja. Aku kam ja kada sabar, ku balas ikam. Ngitu ngarannya kada sabar, kada wani. Lain, lain tuh lain. Nah, ini sabar kaitu. Ya Allah, Makanya jangan berdoa, jar para ulama, jangan berdoa, "Ya Allah, jadikan hamba-Mu ini hamba yang sabar." Kenapa? Sabar tu menuntut bala. Jadi bila pian berdoa nang kaya itu, berarti pian secara kada langsung minta bala lawan Allah Ta'ala. Makanya doa Nabi kan, "Afala akunu abdan syakura." Ya Allah, jadikan hamba ni hamba nang bersyukur. Lalu kita tu maundang nikmat. Kita nih anak buah dipusuti, "Mudahan nak ai ikam jadi orang nang sabar." Berarti secara kada langsung mendoakan anak tu dapat bala hari-hari. Nah, tok lah. Ganti doa tadi, "Mudahan nak ai ikam jadi orang nang bersyukur lawan Allah Ta'ala." Kaita. Hati-hati salah doa tu ngalih. Nah, itu sabar tak? Sabar kaya itu dah berat lah. Berat. Apalagi hilim. Allahu Akbar. Hilim tu kaya Rasulullah. Ngapa? "Ahsin ila man asa'a ilaik." Berbuat baiklah engkau kepada orang nang berbuat jahat lawan kita. Nih kadang buhan wali-wali banyak nang kaya itu. Ada nang menyakiti sidin, sidin balas dengan kebaikan. Minimal sidin doakan nang bagus. Hati tadi dingin. Nah, ini kita melatih, melatih. Makanya nabi-nabi Allah sebelum diangkat jadi nabi dan rasul itu kebanyakan yar'al ghanam, memelihara kambing. Bagaduhan, melatih kesabaran. "Was-sabru thawabuhul jannah." Sabar itu pahalanya adalah surga. Makanya kita ni dilatih oleh Allah puasa sebulanan. As-saum nisfus sabar. Puasa itu separuh daripada kesabaran. Karena bila orang kada sabar, kada harapan kawa puasa, habis dah kisah. Karena orang puasa ni sabar, nah, besahur kujup-kujup mata nah, menyuap nasi aja takahidung. Ngantuk. Mun damini kita alhamdulillah listrik ada, pemanas ada. Bahari rancak ulun mendangar paninian di higa, di batang. Aku kam jar sidin malam tadi dua buting pulang cangkir laut. Kenapa? Bahari tu bebasuh. Jar urang, "Jam berapa pian bebasuh?" "Jam 2," jar sidin. "Aku takutan kalu pina kasiangan. Aku makan jam 1," jar sidin. "Turun aku ka batang bebasuh," jar sidin. "Nang ngaran mangantuk," jar sidin. "Membasuh pakai sabun lincar, baya manggulak gugur," jar sidin. Heh, jar sidin, sabulan salusin habis cangkir lawan piring. Mangantuk nini, maka bahari sing, piring sing lawan piring. Kaya bahari kita. Wahini nyaman, putar keran, naik banyu, ya kalo? Nah, cucuk pemanas, katik, nah, masak nasi. Ada jua paninian, "Aku kam ja malam tadi kada basahur." Kanapa jar urang maka ditukarakan sudah ulih anak pamanas. "Ya, aku ni bungul banar," jar sidin. "Kucucuk baras kubuat," jar sidin. "Kucucuk," jar sidin. "Baya aku bangun, ah, masih babanyu baras. Diitihi kada takatik aku," jar sidin. Hah, rami bahari kitu, rami bahari. Sudahnya ulun mandangar nah, subuh-subuh ari hujan, kuhul, kuhul. Napa? Maniup dapur kada mau banyala, kahujanan kayu. Batuk makai salang. Kok, kok, kok. Jar sidin batuk, sidin. Udah tuhuk bahari nang kaita. Wahini nyaman. Alaram ada, ya kah? Hah. Listrik tarang bahari kan, ya Allah. WC di rumah nyaman, bemasak nyaman. Ada jua nang pintar, ha. Sidin panguliran, bemasak. Buati baras, buati banyu, buati hintalu lima biji, buat dalam kusmus, masak nasi, masak hintalu. Nah, ini pintar sidin. Nah, alih lagi aku jar sidin. Allahu Akbar. Itu perlu kesabaran. Kalau toh bebiniannya sabar, lalakiannya sabar. Bahkan nang aneh ada bulan Ramadan bahari. Nah, tangah hari nang laki ni raum. Raum. Besahur makan iwak paja lawan nasi. Tangah hari bulik maka muak, muaknya mie. Muak mie. Ih, jar nang bini, ajaib jua pian abahnya leh, jar. Kita basahur iwak paja, kanapa kaluarnya mie? Sakalinya jam 11 turun, manguhup mie, marandam mie, basambunyi pada bini. Dimakan mie, parut mah. Datang ka rumah, muak, kaluarlah itu mie. Ujar nang laki, inilah keajaiban dunia. Ujar. Itu kan kada sabar lakinya, ya kah? Kada sabar. Mun puasa wajib nih badusa. Ulun baisian paguruan. Nah, paguruan. Sidin bila bulan Syawal ni kan puasa anam. Nah, kalau sidin ni uyuh. Jadi bila istirahat di kantor, makan sidin. Badadiam lah, jar sidin. Jangan padahkan biniku aku buka, jar sidin. Aku kada sanggup, jar sidin nah. Taganal pahala balajaran kalu pada puasa, jar sidin. Ho, badalil jua urang alim leh. Datang ka rumah pina malayu awak nah, padahal buka sudah di sakulahan. Mun puasa sunat kada papa lah itu ya kalo. Kanapa jar ulun jadi pian puasa? Aku mangawani bini banar aja, sakira bini semangat, kada purun jua inya puasa surangan. Artinya aku ni setia dan sayang. Di muntung padahal membunguli. Itu ada kejadian. Guru Saramani belum sakulah lagi. Ya, Guru Saramani belum sakulah lagi di pesantren tuh. Ninggal dah sidin, tapi mati bakaramat. Ha. Napa? Mahimungi bini. Ha. Ngatakan umanya ai. Eh, abahnya, mendangar kah ujar pejaka tadi? Ngapa? Ha? Handak mati bakaramat kah? Jar nang bini. Ngapa? Jar nang laki. Himungi binimu nih. Wah, jar. Eh, iya kah? Allah, Allah. Mati sidin bakaramat sidin. Tahu handak mati sidin tahu. Nah, artinya hari Jumahat sidin, ya kah? Orang lah. Mun padatuan sidin batamu Lailatul Qadar ya. Padatuan sidin batamu Lailatul Qadar. Datu sidin tu batamu Lailatul Qadar, badoa, "Ya Allah, alimakan zuriat ulun tujuh turunan alim." Sidin katurunan katujuh. Imbah sidin habis. Makanya badoa jangan tujuh turunan ni rancak ulun kuya, jangan minta tujuh turunan. Ya Allah, sugihakan hamba tujuh turunan. Kasian turunan nang kadalapan bangkrut. Jangan tujuh turunan badoa ni ta. Bujuran jua nah. Sampai kiamat Datu Kalampayan kan badoa, "Ya Allah, alimakan zuriat ulun sampai hari kiamat." Gitu. Lagi malam Lailatul Qadar. Allah, Allah. Guru jar, ngapang jar tanda Lailatul Qadar tu banyak kena. Tahun kaina pian beniat mulai damini nah, mudahan aku batamu Lailatul Qadar. Beniat mulai damini. Nah, handak nyaman tu bila sudah hidup 20 atau hidup 19, takuni guru, "Guru, kira-kira Lailatul Qadar malam ngapa?" Dinto. Jar sidin, "Aku kada tahu jua." Takuni guru nang lain pulangan, dinto, jangan patah semangat. Allah, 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 Allah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, jam berapa sudah? Belum sajam leh. Nah, jadi Halimah As-Sa'diyah. Halim, hilimun, sangat penyabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabar, fauqas sabar, di atas pada sabar. Dingin hati. Ada orang menyakiti, sidin berbuat baik kepada orang nang menyakiti. Nah, ini berat untuk diamalakan, ini berat. Makanya ini dilatih mulai di rumah. Kadang anak menyakiti kita, kita tetap baik lawan anak. Yalah, kadang laki lah, bini lah, orang nang kita sayangi kadang bisa menyakiti kita. Tapi kawa kita bersifat sabar, nah, pahalanya napa? Wasabru thawabuhul jannah. Pahalanya surga. Makanya Allah Ta'ala tadi melatih kita puasa. Terus, as-sa'diyah, keberuntungan, sa'dun, sa'adud darain, keberuntungan sa'dud darain, keberuntungan dua negeri, keberuntungan di dunia, keberuntungan di akhirat. Orang nang baisian sifat hilim dan sabar akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat. Kisah Imam Syafi'i, abah sidin. Abah sidin ni wali. Bakaramat. Bakaramat. Nah. Sidin bila bajalan di banyu, ini telapak batis sidin di banyu, nah, bajalan. Di banyu bajalan kaitu, di laut jalan tu. Kenapa ketika sidin bajalan di sungai, melihat delima larut di sungai, diambil sidin, makan sidin, imbah memakan delima tadi, apa habar? Nang mantuk sidin bajalan di atas banyu, abahnya Imam Syafi'i ini tahantak tikas buku lali. Mamakan buah delima tadi. Pahamlah maksudnya napa? Artinya sidin tamakan buah urang nang larut. Padahal tu syubhat, bukan haram. Langsung sidin taubat, jar sidin, aku tasalah makan nah. Padahal sidin larut tu. Apa habar? Sidin carii bajalan. Ini buah delima larut, berarti di sana ada pohonnya. Carii sidin, carii sidin. Betamulah dengan pohon delima. Ujar sidin, berarti pohon ini ada ampunnya. Dihadangi sidin beberapa hari. Hanyar datang ampun delima. Lalu sidin ringkas cerita baucap, "Wahai ampun pohon delima, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha, karena ulun ada mandapat buah delima larut di sungai, ulun ambil dan ulun makan, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha." Apa jar nang ampun delima? Beuh, mamadai jar nang ampun delima. Ikam pang malingnya, punku hilang tarus. Hah, takajut sidin, sabar sidin. Ikam ni malingnya. Aku kada kuridaakan. Jangan, sidin, ridai ulun, halalakan, berapa pian minta ganti, ulun gantii. Han, sabar sidin. Kada jar nang ampun delima. Ikam akan kuampuni kalau ikam hakun jadi pembantuku. Menurut riwayat 2 tahun. Menurut riwayat ada setahun. Guru Sarawani ingat berapa tahun? Ah, kada ingat sidin, sama. Hah? Apa habar? Sabar sidin. Ayu ai, demi menghalalkan buah delima tadi, hakun jadi pembantu dan ikam kada kuupah, cuman kuberi makani haja. Ayu, urang wali. Hakun. Hakun. Begawi siang malam, begawi siang malam, begawi siang malam, tuntung. Sudah, wahai tuan, ulun sudah selesai untuk menghalalkan buah delima nang ulun makan. Tugas ulun selesai, sudah jadi pembantu pian kada beupah dan lain-lain. Sudahkah pian halalakan delima nang sabigi nang ulun makan? Ujar nang ampun delima, kada lagi. Hah? Belum kuhalalakan. Kaya apa sakira pian ulun halalakan? Ikam akan kuhalalkan makan buah delimaku itu kalau ikam hakun mangawini anakku. Nah. Tapi jar sidin, anakku tadi urangnya buta, urangnya tuli, urangnya kada batangan, urangnya kada babatis. Uma, sumangka kah? Ayo, ikam harus hakun. Bila kada hakun, kada kuhalalakan delima tadi. Ayo, Pangulu Ipin. Betangan kada, bebetis kada, maka buta, tuli, biso, napa nene, butun. Hakun diterima, kaya apa? Kada diterima, kaya napa? Apa habar? Demi mencari nang halal. Ya udah, ayu, ayu ulun ikhlas. Ayu ha ulun hakun mangawini anak pian. Han, ayo. Baiklah, dinikahakan langsung. Belum kada betamuan. Sah ja, Pangulu. Silahkan engkau masuk ke dalam kamar. Daya masuk ke dalam kamar, la ilaha illallah. Ada bebinian, bungas, putih, hidung mancung, mata galak, kaning labat. Suaranya lembut. "Assalamualaikum, wahai suamiku," bahasa kita. Wah, memberi kapingin. Allah, kayak gula mantah. Saking manisnya. Hancap sidin kaluar, menggetar. Astagfirullahaladzim, sidin. Han, ni urang wali, canya Pangulu Ipin. Hantup! Ha. Ampun maaf, Pangulu lah, ampun maaf. Begaya tapi bujuran. Ya kan? Nah, yang suruh masuk. Keluar sidin menggetar. Bahasa kita nih, "Bah, bah, salah kamar kah ulun, bah? Salah kamar kah, bah?" Kada, sidin, itu kamar ikam. Di dalam tu bini ikam. Ai bah, ujar pian urangnya kada betangan, kada bebetis, kada bemata, kada betelinga, kada bemuntung, bisu, tuli. Mbah pang, itu di dalam bungas banar. Bagaikan bidadari surga. Wah. Lain ngitu bini ulun, bah, lain. Senyum nang mintuha. Wahai menantuku. Aku semenjak melihat engkau, engkau adalah orang yang istimewa. Aku berkeyakinan tidak mungkin hanya akibat satu buah delima engkau rela menunggu berhari-hari untuk minta halal kepadaku, dan engkau rela bekerja tahunan untuk menghalalkan delima yang telah engkau makan, dan engkau adalah orang nang istimewa. Engkau bukan orang sembarangan, maka aku berkeinginan mempunyai menantu sepertimu, orang yang jujur, orang yang sangat luar biasa akhlaknya. Maka aku ingin engkau menjadi menantuku. Ai bah, kenapa jar pian kada betangan? Kata-kataku kada betangan. Anakku itu tangannya tak pernah menyakiti orang lain. Kakinya tak pernah dilangkahkan kepada kemaksiatan. Mulutnya tak pernah menggibah, memfitnah, dihiasi dengan zikrullah. Matanya tidak pernah memandang yang haram, telinganya tidak pernah mendengar yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Benar, dia adalah istrimu, wahai anakku. Akhirnya berkumpullah mereka. Lahirlah Imamuna Syafi'i dengan berkah kewalian dan kesalehahan mama sidin. Adakah yang kaya ini? Di hadapan. Allah. Di mana hilimnya, sabarnya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudahan Allah berikan kita keberuntungan dunia wal akhirah. Allah berikan kita sifat-sifat yang terpuji. Allah jauhkan kita daripada sifat-sifat yang tercela. Allah kabulkan semua hajat kita dunia wal akhirah. Mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun mun ada salah khilaf barilaan. Al-Fatihah.